Sôn am swyddi, Rôl Peiriannydd. Dyma Mike. Mae'n beiriannydd. Mae Mike yn gweithio i Hela Foods, cwmni sy'n gwneud caws ar gyfer siopau ac archfachnadoedd. Mae'n gweithio mewn ffatri. Heddiw, mae'n mynd i ddangos i chi beth mae'n ei wneud mewn diwrnod gwaith arferol. Felly, ffwrdd â ni. Pan fydd Mike yn cyrraedd y gwaith, mae'n mewn gofnodi gan ddefnyddio camera adnabod wynebau i ddangos ei fod wedi cyrraedd i weithio. Yna, mae'n mynd i'r gweithdy peirianneg. Yno, mae'n cwrdd â'i reolwr a'i gydweithiwr i ddarganfod pa waith sydd angen i'w wneud y diwrnod hwnnw. Mae gan y gweithdy lawer o wahanol rannau a gall fod ehangen ar y peiriannau yn y ffatri os ydy'n yn torri i lawr. Mae Mike yn chwilio am ran ar gyfer peiriant. Mae yna fainc yn y gweithdy sydd â gwahanol fathau beiriannau fel melinau a driliau. Mae Mike yn gwirio ei gyfrifiadur am e-byst a negeseuon. Mae'n defnyddio radio symudol i gadw mewn cysylltiad â pheiriannwyr a staff eraill yn y ffatri. Cyn bo hir, mae Mike yn cael galwad i helpu ar lawr y ffatri. Cyn iddo fynd i mewn, mae'n dilyn rheolau diogelwch a hylendid. Mae'n gwisgo rhwyd wallt, rhwyd farf a chot. Mae'n golchi ac yn sychu ei ddwylo yn ofalus i helpu gadw'r bwyd yn ddiogel. Ar y linell gynhyrchu, mae gweithiwr yn dweud wrth Mike fod problem gyda'r labeli ar y pecynnau caws. Mae Mike yn gwirio'r peiriant, yn gwneud rhai addasiadau ac yn datrys y broblem. Yn ddiweddarach, mae'n gweld nad yw peiriant arall yn gweithio'n iawn. Mae'n ei brofi, yn dod o hyd i'r nam ac yn ei drwsio. Yna, mae'n gwirio fod popeth yn rhedeg yn iawn eto. I wneud y swydd hon, mae angen i chi datrys problemau. Bod yn dda mewn gwyddoniaeth, mathemateg a thechnoleg. Aros yn dawel o dan bwysau. Dilyn rheoliadau iechyd y diogelwch. Mae angen i beiriannydd hefyd cael sgiliau technoleg wybodaeth da. Cyfathrebu'n glir â phobl eraill. Gweithio'n dda gydag eraill ac ar eich pen eich hun. Bod yn drefnus. Mae Mike yn mwynhau bod yn beiriannydd oherwydd ei fod yn hoffi gweithio mewn tîm, datrys problemau a gwneud rhywbeth gwahanol bob dydd. Os hoffech siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghori gyrfaoedd. Cysylltwch â ni yn Gymraeg neu Saesneg dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar we sgwrs ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.